Hello beautiful people, welcome back to the YouTube channel. Malawi Cameras. Basi tipasane po headlines update ndithu amene akuchitika ku dziko limene lili la Iran, America, China, zambiri amene kuchitika zinthu zingapo. So tizingopatsanabe kuti tizidziwabe kuti kodi tikuyendera pati. So pakatili pano tinene kuti Iran yauza India kuti ipange condemn kapena kuti idzudzule mchitidwe umene wachita America pophulitsa sitima yawo imene imachoka ku dziko kwawo kwa Indiako pamene kuli kuphwanya ndithu chikhalidwe like. So India ili ndi miyambi yambiri yonena kuti mlendo ndi mulungu nde mafuna ndithu kumulemekeza ndithu. So zimenezi ndithu zitha za ononga malamulo kumano India ndi imene so ili kwambiri mati timati bootlicker imanyambita sabato za Israel komanso America nde sindikhulupirira kuti imene ndithu itheka imene ndithu yakayikitsa kuti India itha kublema itha kudzudzula mchitidwe wa America umene wachitapo kuphulitsa ndikupha anthu mu nyanja. So anyway, nkhani ina imene tifuna tikupatsireni pano ndi nkhani yokhudzana ndi Trump kuimba foni ku amayankhula pa ABC ndiyeno ndithu walalata kwambiri pa nkhani yokhudzana ndi Benjamin Netanyahu. Iyeyu ndithu walatira president wa ku dziko la Israel. Tikudziwa kuti ku Israel kuli president ndi kuli prime minister. So iyeyu ndithu walatira president wa dziko la Israel kuti iweyo Isaac Herzog kuti iyeyu ndithu ndi munthu uchititsa manyazi kwambiri moti akuyenda ndithu ankhululukire pampano amukhululukire Benjamin Netanyahu milandu yake ya katangale ndi zina. So wakalipa kwambiri kodi chikhululuka amachita kupanga choncho mbito panga na 4C. Munthu uyu ndi chigawenga ndithu ndi criminal ndithu amene apasuluka nkhani yokhuzana ndi nkhondo ya ku Gaza kuti yatani kapena magulu no tukapa zokhuza ndi mdziko mwake chinyengocho katangaleyo mdziko mwake. Yes, so ndi munthu anena kuti ali ndi zambiri za criminal. So Trump akwana kuti mukhululukireni koma president wa dziko la Israel wayankha kuti chani. Yankho lake wanena kuti makamaka si nthawi yoti yeyo apange decision yomukhululukira chifukwa tili mu nthawi ya nkhondo komanso not under pressure kuti kumukakamiza kuti ase unkhululukireto osampasa pressure osandipasa pressure osandipasa pressure mphumu ineyo ndiwona imene mfunire munthawi imene kuti uyiti mukhululukira komanso kuti Mungu ali kukhululukira. I don't know. Update number 3 ndena kuti Iran tsopano yatumiza bomba kuphulitsa chibidingi cha ma Kurdish people. Anthu aja amene akugwirizana ndi Trump aja kuti alowe mu dziko la Iran ndiye kenako akayambe chisokonezo akalande boma. Iran ndithu I think imene intelligence kapena chani yangorusa mabomba ndi kungopanga strike kumene kuchako. Komano sitikudziwa kuti bomba lachoka ku Iran kapena kuti remember kunziti pachitikaso ma propaganda ochuluka kwambiri chifukwa ku Azerbaijan kuja ku airport kuja kwaphulitsidwanso kumene kuli neighbor ya Iran yakana kuti no ife sitinaphulitse kumeneko komabe paliso ndithu zochito zina zake za zokayikitsa makamaka za ukambelembele za ukazitape za mtopola zimene zimachita Israel komanso America pomaphulitsa mabase a anthu ena. Kumaphulitsa ku Europe kuti kulibe even base ya America. Ku Cyprus kuja aphulitsa azindikira pano pasoma afufuza zoti amaphulitsa ndithu ndi ma Americans. Cholinga chake chonena kuti dziko lonse lapasi linene kuti Iran mwatiphulitsiranje ku Europe anati kuno kulibe base ya America bwanji maphulitsa kenako ayambeso pano kuyiwukira Iran. So zimene zinthu kumachita ndithu. So kumene kusiti kudziwa kuti kagulu kameneka akapanga strike ndi ndani ndi Iran kapena ndi magulu omwewa amene akumachita zinazo. Ku Azerbaijan ndi anakana, Iran yakana, andi ku Turkey chimodzimodzi Iran so yakanaso. Ndi ino ndine tikudziwa kuti amene angakhale possible kuti kuphulitsa kumene kuku ndi ndani. So amene ndithu ndi ma update
okuza ndi kumeneko. Koma nkhani naso imene breaking news ndionena kuti a Trump ayankhula kunena zoti poyamba panopa ayankhula kunena kuti kutumiza asilikali apansi ngati ground invasion kapena kupita kuti ndifuti ndi zinthu zima trekita zima chanchane. Trump wana kuti it's waste of time. Akuti kumene kuti tundu kutaya nthawi kwambiri kuti atumize apange ground invasion kuti apite ku Iran kuja. Akuti imene nditundu kutaya nthawi pena kuti sizingatheke kuti apite. Well, thank you, Diksha. Of course, everything has been evolving and moving really fast, and it's hard to even keep up with this. Now, in an interview with NBC, Donald Trump has said that it would be a waste of time to currently consider sending U.S. ground troops into Iran. Poyambirira Trump ananena kuti pamene panditu nzofunika ndithu option ili pa ground, option imene ili pa tebulo ngati zekhatu zafunikira kwambiri kuti titumize asilikali ku Iran kuti akamenya nkhondo. Akuti ndizotheka zimenezo. Kumabe panopa wasintha Juni akuti panopa it's waste of time. Alibe nthawi yopanga invade Iran. So sitikuti kodi zizokhala zichitika kapena ayi. So imene ndithu yapita. Tiyeni tilowe ku nkhani ena imene ndithu ikuchitika ku America, ku Nevada. Kumene kuli secret, kuli malo ena ake special ama nuclear underground, makamaka pansi kuli malo amene amapanga za nuclear zima chan. So kumene ndithu kwachitika chivomerezi chimene anthu amba kufunsa kuti kodi chivomerezi chimene chivomerezi cheni kapena makamaka kumene kupali zimene anthuwa akupanga. Mwina akufuna atumize nuclear kaya chani sizikudziwika pakadali pano, komano zachulusa ma concerns. Anthu ali ndi nkhawa kwambiri kuti makamaka kodi chikuchitika ndi chani. Pambuyo kuti America ikuphupha kupita uku ikuwesera njira izi ndizi. Chifukwa to be honest, nkhondo itangoti yayima leroli tingonoti yayima leroli yatha, right? Aliyese ndithu atha kunena kuti Iran ijayo osazayiphwekesa. Aliyese to be honest, kwa anthu amene angakhala achilungamo mutaona kuti Iran ija guys osazayiphwekesa pa zimene makamaka papa yangoonetsa papa lero ndi tsiku la number 7. And ndi mmene America imayankhulira, ndi mmene amatumbwira, ndi mmene amasimbwira. To be honest, Iran simafunika ifike tsiku la number 7. Ndikudzasana ndanusa komano mamuna nzako ndi pachulu. So anthu kumene kundithu ayamba kufunsa kuti komano izizi, are you telling me kuti we are safe? Anthu akuganiza choncho kuti akuluakulu ayi. Posidwa apa ndithu Iran kuna pulsidwa bombalina lake ndithu ku Iraniko limene inapanga shake 4.3 magnet, like inapanga shake to dziko kupanga shake imene ngoda sinali bomba la chibwana ya limene America linaponya ku dziko la Iran. Komanso kafukufukuso wapezekanso pano kunena kuti ana aja amene anaphedwa ku dziko la Iran, ana magirls okwana 165 amene ajawo amene anaphulitsa kumene kujako sima Israeli koma ndi ma Americans. The Americans ndi amene adaphulitsa kumalo kumene kuja. So guys, until next time, have a good day. Friday labwino. Guys, thank you so much. Malawi and Cameras.